Ke nna Margaret Phasha. Le go mo ke bokamosong Phasha ke tswa ke le Pegasfort Moroke. Ka lapeng la ka re ne le mathata a gore ngwana o sala a tlhokofala e sa le monyane. Mma go ne ngwane a robetse go ka gae wa Lesea. Ngwane o tla bošego a etla go tlo monana. Nako nngwe o tla alla a e tla alla fihla nna matswela ke moka ke mosware ke gore a ke moswere se gate se se tsamaya mo ngwane le a gona fela le ka malapeng ka tsebisha mogala jwa go se ka tabe gore gape ngwane la ka moghaleng ka ona o ra gore a robala bošego go riaga so le mosegare gore bana ba ile sekolo mosegare ke re ke robala mo ntle ke moka o no kwa tlile a nnona matswela gore tabe tša moka ditla ka mokgwa wa segateledi. Go botlhokwa kudu gore ge motho a iphepela a phethe ditaelo. Go phetheng ditaelo ga motho a iphepelang o šireletša ngwana wa tlang o ti šireletša le wena. Lebaka ke gore batho ba bantši ba theketile batho ba ba iphepelago batho ba ba lego mo mmeleng. Ge ba ka palela ko go kry-a wena ba fetša ba kry-a ngwana. Ke fihlile ke tlhalositše mathata ka mo go bona gore ngwane a robala bošego o tla nnana matswele le ka moga ya dula ga di gabotse gore a go loke selo. Jwale ke itse go ba botsa mathata a ka yena ntate Moremi a wa o nthusitše o ntebeletša mpotša le tše dingwe tše bego ke sa di tsebe ka mo lapeng la ka o mphile le ditaelo tše ke swantše gore ke di šomiše ebile ba go nthuša le gona kwa gae lapeng. Re tlile mo go Moremi o re tshepišitše gore o tlo re thuša o re file ditlhare le nna o nthušitše ka mang mathata a ka. Re leboga ntate Moremi le ntate Moruta le ntate Malefa. Ke leboga ntate Moremi ka mokgwa a nthušitšeng ka ona le ntate Moruta le ntate Malefa.